Prime Minister Narendra Modi Sunday te notun Parliamentary Building New Delhi te bana thaka jaga te jai kena kam kuri thaka saishe. PM Modi 1 ghanta nishina kam kura jaga te bui thakishe koishe. Aro first hand inspection kurishe koi kena janaishe. Notun building banabole laga kadam to Modi government laga Central Vista project te ase. Aro itu project bitor te 3.2 kilometer Lutyens Delhi te poila British khan pra 1930 te bana thaka to notun banabole laga kadam ase. Building to Union Ministry of Housing and Urban Affairs pra sai ase koishe, aro 2024 sal te khotom hobo koi kena janaishe. Itu laga project nimite 20,000 crore pra kam kuribole ase koi kena jani paishe.